Muntina um sopi u le naote jouse, nabonchauvin Chunnu Zogam in kajana salam kahin peuve. Tuni nikho hin phat hung che che in, Changlen Mim te ho jong hi lukhom phat ahung hi kit tan. Ipu ipa teuvin Mim Kut, Chang Kut ana ti jiu phat chu ahung hi kit tan. Eihon jong tu khonunga hi Chavang Kut tia ina man jiu phat jong hung nai tan, Chavang jong hung hi tan. Kapu kapa kangailutna, kapu kapa kageldoh nan. Tunia hi Changlei, ipu ipa teuvin hiti tabang Changlei thupi tah lentah tah ana bol ji ahin. Eiho tu khangin Changlei kiti hi ibol behseh tapouvin, phailei ibol uvin, hal tamtah tah itheuvin, achang man dih dih jan hal itheuvin, Changlei ina, phailei ibol uvin, Changlei koiman ibol tapouvin. Hiche ipu ipa chonna khat custom khat hin lunghel aumin, ipu ipa geldoh aumin, hiche Changlei hi ipu ipa te ana bol uva, lentah tah ana bol uva, neh jou lou ha changa chang ana la uva, sa ai chang ai ana tiuva ana bol u ahin. Chavang Kut jong hung nai ta lhonin, keima Chunnu Zogam in advance in nam mipite jouse Kut chibai kahin bol soh kei uve. Tukum Chavang Kut hi ipu ipa chonna, ahilouleh ipu ipa nampon hi nasatah in kitahlang hen lang, ipu ipa chonna tamtah hi kijui le vang deisah aumin. 22 Chavang Kut state level a Sisipul a um ding hi kakipapi lheh in, kakithangatpi lheh e. Ajeh chu kum dang lha dangin Imphal a phai a ana mang jiuvin, phai chu ho dinga center ahi vang chun ipi ham, mi gam ahi tan na. Mi gam ahi tah jeh a chu, ipi ham, lung jong len thei lou, mi gam hi jeh a chu ipi ham, anopna jong um thei lou, eiho kut na, eiho kut ham, mi kut ham khe talou na. I kut iman diu, gamla tahtah a pat a iche diu, phai a kut manga iche diu, Meitei hon ihin voh diu, police hon eivoh diu. I kut ma genthei tah a che diu, thong ithoh diu. Eiho jong chu athoh dinga chu kilom ji tho hi kit uve na. Eiho jong athoh dinga chu hin dan kihe jep ji lou, athoh ding chu kihi ji tho a. Hijongle mi gam hi tah jeh a chu kipunna ji hin. Hijeh a chu phai gam sanga tukum Lamka a Sisipur a hung um ding hi hung kithangatpi lheh e. Chule kut hi mi tampin ju kut ham, numei hoi kitetna kut ham, ahilouleh ipi jat jat in isei jiuvin. Hiche hi kut hi kidem jongle ina man jing u kut khat hi tah jeh a chu, idem jongle kan lou ding khat hi tah jeh chun, hiche kut hi Pakai lhacha hon jong pan alah thei ham, ahilouleh ilo thei ham, Pathen loupina dinga iti mandoh thei ham ti hi gel angai in na. Tunia idem uva, tunia ju kut, jon kut, ahilouleh phatmona kut iti uva chu eiho le eiho kidem bep hiuvin. Ahivanga chu iman lou u hi thei kit lou hi. November tarik 1 hi government jong eihetpi hi uva chu hiche hi iman lou jong hi thei talou hi jeh a chu, idem sang uva hi itile kut hi Pathen loupina dinga hi kimangdoh thei dem, iti hi pan la leu hen Pathen hung loupi dem ti joh hi nasatah a igel diu ahi. Chu government in eihetpi khat u, kum seh a iman jing khat u chu idem uva phachom ding umpon, eiho le eiho kidem hiuvin, mi nuisat ichan bep diu ahi. Hijeh a chu tunin kasei nom pen chu 2022 Chavang Kut hi Pathen loupina dinga iman diu chu deisah aumin, ahinla Pathen loupina dinga ihin mandoh jou talou u jongle Pathen lunghanna in jong mangdoh poute ti chu kanam mipite ho henga kataona nom pen ahi. Hijeh chun golnop kiti hi aman dan hi achi ajat jat umin na. Tuna eihon Chavang Kut golnop iman diu pa hi iti man diu ham? Kei ngol pen hijongle neokhat kahin sei nom e. Chavang Kut hung hile ju don lou pa jong themkhat adon teitei te. Chavang Kut hung hile ching kiu kiu a hinkho mang pa jong kingolsah. Ahilouleh mi phatah khat jong chu numei ja phalou. Hitobang phatlouna tamtah hin hiche Chavang Kut na hi iman got u hiche hi adihlouna khat ahi. Chavang Kut hung kiti tenga hile Pathen jong sulhang lou, mi jong sulhang lou, ju le sa jong ne lou, ahivanga nomtah hinkho mangdoh, nomtah a Chavang Kut mang hiche hi ikichu diu ahi. Hiche hung kichu tengle Chavang Kut man hung lolhing intin, miten jat dang ten ihin thangset diu ahi. Hijeh chun, adeh a ka pasal chan khompi hon, Chavang Kut hi ju themkhat don teitei ding, mi toh kinah teitei ding, numei chunga khansetna bol teitei ding, ahilouleh kisen teitei ding, kitom teitei ding ti lung hi igel laiseuva hi Chavang Kut man hi, iminset jeng ding. Hi ahi, golnop man ding, golnop man ding, mi lunghansah lou ding, iheng ikom suhkhah lou ding, neh phalou neh lou ding, Pathen jong lunghansah lou ding, ahivanga nomtah hinkho man ding ti tukum 2022 ahi. Ken jong kakigel lhahna khat hi a chu, kei tabang koi tabang akigel lha nom um dem ti a chu, share kahin bol ahin, koi tabang angaima nale nopmo asah lou diu ahin. Ahinla, tunia kanam mipite jousen eihon ching keu keu vin mang utin, hiti tabang nam gaosapna thei, ahilouleh nam sapsetna thei, nam sukha thei in, golnop mang poute. Hijeh chun tuni nikho in, kei angol pen hijongleng, kut mandan ithep teng uleh Pathen ichung uva hung lunglhai intin, kut mandan ihet teng uleh Pathen in ihin ngailu uvintin, igentheina hung kiledoh thei ding ham ti ahin. Kum seh le kut jeh a hi Pathen sapset ichan hi ti hi, dih ding ahi. Hi ahi kut mandan hi ithep diuvin, kanam mipite ho kei amol pen hijongleng tepna kahin nei e. Ipu ipa teuvin iti naman ham vang chu, anin kah kihe tapon, hijongle amahon aman ding dan hi kaga ngaito ahile, nimkut changkut tiuvin tin, atoh aga alo chai teng uleh, hiche kut hi nampon jatpon ahin, loupi tah in kitah tah in mang uvin tin, hiti tabang golnop chatvai chonchatvai ho hi umponte kati ahi. Amahon ana man naupa hi eihon jong tuni hin jui thei leu hen, inam hi sapset jong hi ilhom jep dem ti hi tahsan anei ahi. Hia hi ipu ipa teu chonna hi ahu ijui kha avang uva, atahpa ijui kha lou. Anung ijui vang uva, achotna ikichon kha thei talou. Anung ahe tia imo achot chot thu ahin. Anung chet chu ichot kha lou pau hi chu hi pohnat um tah ahin. Them theina diuva, tunia kalunggel share kahin bol ahi.